Makanya ulama-ulama dulu mentradisikan orang harus cara berpikir kata Sulam Taufik, kata Sulam Sabina, ya kudu minallah wa ilallah wa billah. Sing cara wong latihan ngaji merujukno bingung min huwa la huwa bihi. Maksudnya akhirnya minallah wa ilallah wa billah. Kita punya rahmat begini ya kita iman dari Allah. Kemudian rahmat ini kita salurkan, kita ngajar, kira sedekah juga karena Allah. Punya kekuatan itu semua juga atas nama rahmat Allah. Sehingga itu membunuh keangkuhan, membunuh kepikiran, membunuh hal-hal yang jelek. Tapi dari awal kowe ngrasa dhuwit ku wae. Ketika sedekah ning wong ya ngrasa wong utang jasa mbek kowe mongko dhuwit ku jare wae. Wong iku utang jasa ning ku. Lah nek kowe didik 10.000 wis dadi pahlawan, kok pangeran sing di bumi ra dadi pahlawan tak temu beda kok endi. Kowe semper ta semper. Mungkin bener Quran ana wong ra ikhlas diarani kaumun sing layak kilun, wong ra ndek akal. Wong ra ikhlas sing cara Quran wong ra duwe napa? Akal. Logikanya jelas. Kalau saya punya uang 1 juta tak kasih ke orang saya merasa pahlawan. Bagaimana yang punya bumi enggak dianggap pahlawan? Wong kula iso liwat ngekekno fakir miskin liwat bumi ku wae pangeran. Engko aku di dhuwit kadol jagung sing gawe jagung ya pangeran. Misalnya aku mergo dadi visioner dibayar dadi profesional sing medhi rahmat iku ya pengen. Terus saiki didik 1 juta tak kena fakir miskin iso udah tuh. Iku nek rasane semper wong. Makanya ikhlas itu logika tertinggi. Saya tuh pernah seminar di Jogja ditakoi, kenapa Pak umat Islam menyarankan ikhlas? Jawaban itu enak. Ikhlas adalah logika tertinggi seorang manusia. Karena dengan ikhlas artinya kita berpikir objektif. Jika Anda punya uang 1 juta, kamu kasihkan fakir miskin, dan kamu merasa itu uangmu, itu namanya tidak rasional. Bagaimana Anda merasa itu uang kamu? Karena yang kerja saya, kamu pakai apa kerja? Pakai tangan kakimu, itu yang bikin juga Allah. Semua itu ciptaannya Allah. Kamu bisa melakukan itu juga ciptaannya Allah. Bagaimana mungkin kamu merasa kalau uang itu milik? Makanya sama-sama ngaji Quran, nak wong alim yang kastanya tinggi, tentu dia akan baca walillahi mulkus samawati wal ardh. Semua ini milik Tuhan. Ya akhirnya bisa melakukan innama nutimukum liwajhillahi la nuridu minkum jazaa'aw wala syukur. Aku ngekei mangan kowe iku ikhlas. Ya ora kepengin mbok wales, ya ora kepengin kata matur nuwun. La nuridu minkum jazaa'aw wala syukur. Karena logika ikhlas itu paling gampang. Kalau nunggu buatan nyesal misalnya bukan jadi kiai bubar, orang sing seneng kalau buatan nyesal. Semua amal yang saya ikhlaskan itu pasti abadi di depan Allah. Meskipun mungkin cara lahir ada genjang-genjing di kehidupan ini. Misalnya rasanya jadi kiai kadang yang naik turun gelombang. Nah kalau buatan hati ketika. Ngomong-ngomong kalau sering konsultasi dengan kalau sama jadi kiai kok pede. Ngamal apa cara pede jawaban dulu. Anak sebenarnya misalnya ke, jangan ditegur jatuh, orang sing seneng gue, orang jatuh, nak rai kelas itu jatuh, hampir saya kelas orang jatuh. Saya kira aku di pengaruh ya mulai ibadahku ngaji, sebenarnya nak pengaruh ibu bar ibadahku wiridan, dengan gampang, nggak repot. Ibadah yang kedua ya infak pas marah deh, sabar tuh macam ibadah yang marah apa meneh. Pas jadi kiai ibadah mulang, setelah jadi kiai wiridan kok repot. Artinya kalau semuanya berdasar ikhlas itu pasti nyaman, pasti nama. Tapi kalau dari awal berdasar khazun nafsi, hak-hak kita itu akan rusak semua. Paham ya kalau balen ini ya. Jadi carane ikhlas itu dimulai cara berpikir yang benar, termasuk untuk menghindari sifat kikir. Kata Nabi Muhammad, sah aku kepengen sarapan daging mau. Ya Rasulullah sayang daging itu mun telas. Lho kena apa entek? Kula sukakno tiyang niku. Aisyah sing mbok kekno iku sing ijek. Sehingga dulu sahabat itu nak ono perang atau napa-napa nu cepet-cepetan berlomba ngekei. Mergo jare ben ijek. Ben apa? Iki jenenge lantana al-birra hatta tunfiqu mimma tuhibbu. Sahabatul khair suge-suge sahabat, duwe perkebunan kurma paling disenengi. Ketika ana ayat lantana al-birra hatta tunfiqu mimma tuhibbu. Kowe ora bakal entuk keapian nganti sedekah barang sing paling mbok senengi. Niku mikir, kebun mana yang paling dia senengi. Barang wis ketemu Bairufa niku terus, ya Rasulullah Bairufa niku kebun kurma paling kula senengi, kula sakno jenengan. Nah saya kan gak apa sudah kok golek sing paling ora disenengi. Misalnya wedhus golek sing kuru, paham ya? Duwe golek sing receh.
Kan terus balik kabeh. Ya karena dari awal itu nganggep sedekah itu yang abadi. Berarti nak sing tak kekno barang paling apik, kok sing abadi tak panen ning akhirat ya barang sing paling napa? Karena konstruksi pikirannya sudah benar, otaknya sudah benar. Paham ya? Tapi kita kan boten nganggep yang kita kuasai itu yang masih, yang kita kasihkan orang yang hilang. Begitu juga Nabi Ibrahim, terus Abu Bakar, Sayyidina Umar, orang-orang soleh itu begitu. Kalau berani malah, jadi masalah cara berpikir itu kita harus anut Rasulullah. Jadi misalnya Nabi itu nganggep sholat itu istirahat, nganggep tidur itu kodrat manusia. Jadi tidur yang dianggap problem, bukan sholat yang dianggap apa? Sehingga coba zaman delok teng Quran, tata jafa junubu. Mereka mengangkat lambungnya, mengangkat songkok tempat tidur, anil madoja. Lho bahasa Arab nggon turu ora jenenge nggon turu. Nggon turu artinya nggon setengah mati, nggon wong aras-arasen, nggone wong kukar. Sementara sholat itu satu pesta dengan Tuhan, satu komunikasi dengan Tuhan, Raja alam raya ini. Wong kowe ketemu presiden bangga prakara. Mesti ini cara logika kita. Lo sholat itu harus kastanya tertinggi karena tempat di mana saya munajat be pangeran, komunikasi be pangeran. Sementara ranjam statusnya mau tempat tidur, tempat arasan. Dengan logika ini kita mudah sekali mengorbankan sing jenenge tempat tidur demi sholat. Paham ya? Nah, tapi itu dari awal cara berpikir orang ngono. Jak ngantuk orang adzan. Waduh. Wayahnya bisa. Oh, dua setengah munafik. Itu dalam terminologi Quran bahasa ekstrimnya itu setengah munafik logika. Itu disebut Quran wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Wong munafik ku salat tapi rasa-rasen. Jadi nak salat yo ana rasa-rasen ku ana semi munafik lho cara Quran. Lho niki tenan. Iku wonten ayate. Nggih wa idza qamu ila sholati qamu napa kusala. Supaya kamu tidak munafik nak salat kudu trengginas karena kamu anggap itu pesta. Satu kehormatan di mana kita hanya seorang hamba diberi hak komunikasi dengan Allah Raja alam ini. Dia cara berpikir diulang-ulang, kados kula harus diulang-ulang terus. Ya Allah, saya sedang komunikasi dengan Engkau Raja alam ini. Engkau adalah zat paling penting dalam kehidupan saya. Engkau adalah zat paling penting dalam kematian saya. Sehingga diulang-ulang. Dan itu yang dilatihkan Nabi Ibrahim kepada semua umat. Ini ku inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ya Allah, engkau zat terpenting. Karena engkau zat terpenting, sholat saya demi engkau, hidup mati saya juga di tangan engkau. Wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Dengan logika ini, dengan tauhid ini, nak urip kula terserah jenengan, mati kula terserah jenengan. Kula pun nyerah total, aslamtu li rabbil alamin. Kula nyerah jenengan. Atau sebagian redaksi wa ana awalul muslimin. Ya, tapi tenggene umat Nabi tentu dirubah wa ana minal muslimin. Jadi terus total penyerahan dirinya pada Allah itu total. Dan ini rasional. Menyerahkan diri pada zat agung, zat paling penting. Luwih ra rasional meneh nasib mbok serahno ning tempat di utang akeh masalah akeh sembah pokoke penting turu sik. Kowe turu artine rak nyerah. Semua badan kamu, akal kamu nonaktifkan, mbok offno, mau mbok pasrahno tempat tidur. Lu ngono kok ngaku pinter, paham iki? Paham? Ya kok ngaku soleh, kok mentolo, teke keliru, ngaku soleh, ngaku lewat ngaji niki sampean akan tahu kenapa tidur dianggap problem, sholat dianggap best. Kematian juga begitu. Kowe nak ndelok mati, wak wedi. Wong Indonesia melarat lah mati wedi. Oh, sak urip-uripe ora tau duwe dhuwit, urip sia-sia tangga, nak jenenge mati tetep napa? Wedi. Coba kalau logika kematian kita rubah. Kados sing diajarkan Jalaluddin Ar-Rumi. Alhamdulillah teng Indonesia nak tiang-tiang kuno itu melok Jalaluddin Rumi. Meskipun ora asal usule tapi melok-melok. Meskipun akhirnya dipakai teroris. Jalaluddin Rumi itu seorang sufi. Beliau terkenal sekali, tiang Khurasan. Beliau itu hasil muridnya banyak, beliau pengaruhnya besar. Beliau saking senangnya Allah itu punya tarian isek yang disebut tarian apa? Rumi. Jadi nyanyi wiridan-wiridan sambil apa? Nari.
Alhasil suatu saat mau tiba ajal, terus murid-muridnya nangis. Ditakoki bicara turunnya, kowe kenapa jeneng nangis? Saya tidak bisa bayangkan jenengan mati meninggal. Berarti jenengan terpisah dari kita. Jari-jari karo kowe nangis, kowe keliru, kowe goblok. Kematian itu adalah hari pesta. Malam pengantin itu. Jadi pertama sini istilah kematian itu pengantin sini Jalaluddin Rumi. Kematian itu malam jadi pengantin. Aku wis suwi nyesal. Mergo ora ketemu zat paling tak seneng, yang paling saya cinta. Maksudnya ketemu kue-kue aku nyesal. Mergo padha makhluk era jelas. Aku kepengen nang ketemu zat paling tak senengi, paling penting dalam hidup, yaitu Allah Subhanahu. Makanya beliau terkenal terus ngendikan, jadikan malam kematianku malam pesta. Kira ini malam pengantin. Ini di karangan Sibul Arus. Malam apa pengantin? Lah terminologi itu delalah sing nganggo ra kowe-kowe iku wong-wong Islam sing nganggo terorisme ini kedel-kedel. Oh jenenge kiai biasa-biasa ini mbek mati wedine ra karuan. Paham ya? Jenenge nak lara iku dokter ya dinggo, dukun ya dinggo sange wedine mati. Sange wedine napa? Mati. Nak dokter tok kuwatir lanane berkait santet. Paham? Nak dukun tok kuwatir lanane bersifat medis. Akhirnya dukun ya dinggo, dokter saking wedine napa? Mati. Wong Islam kok wedi mati ku piye? Lho kula nu bolak-balik lho ngalami kula nu selawasi anake kiai saiki ya kiai. Lho niku nak wonten nggih ngoten lho cara Jawa wonten dom wonten wong agogo. Gus golek dukun cangkemmu kiai kok golek dukun. Umpama aku mati kena santet, itu aku ora ngarah darani matiku krana santet, tetep darani matiku krana Allah Subhanahu wa taala. Lah soal cara lahir kena santet, aku plindes truk ya mati. Masa aku darani matiku kena ban truk ya ora. Tetep matine krana pengen. Iki biasa-biasa. Kula niku ora santet ya bedina ya biasa. Lah misale sampean mati ya kula ora ngrasa kalah ya biasa. Kalahku ya mek pangeran. Kadang kita ini hina. Wis mati kena santet, yakin nak sing mateni santet. Wis ketok kalah raja duk setengah sirik. Paham? Wis ketok kalah raja duk setengah napa? Sirik. Acara kula nggih boten terang arah kula darani matiku krana santet. Ya krana apa? Tapi cara lahir santet, soal cara lahir itu iso kena truk, iso kena santet, iso keblok ke pesawat. Paham ya? Tapi kabeh tetap kita ainul yakin innalillahi wa inna ilaihi rajiun, bahwa mati kita karena kehendak Allah dan kita kembali ke Allah. Lalu kalau kepenjimkan mati yuk pesta malam terbaik, hari terbaik. Dan itu orang-orang sufi dulu berdoa betul. Wa khaira ayyami yauman alqaka fi. Orang-orang dulu pasti doa. Allahumma ja'al akhira kalami intantihai ajali la ilaha illallah. Tapi dan mereka berdoa wa khaira ayyami yauman alqaka fi, dan jadikan hari terbaikku adalah hari saat aku mati. Itu hari terbaik, hari terindah. Begitu juga yang dilakukan Bilal. Ketika Bilal badhe kabundut anak-anaknya nangis. Kowe kena apa nangis? Mesti jenengan badhe kabundut. Kowe aja nangis. Ghadan nalqal ahibbah Muhammadan wa hisban sing diriwayatna Imam Ahmad bin Hanbal. Ghadan nalqal ahibbah Muhammadan wa hisban. Nah, aku nak mati nang ketemu Nabi Muhammad, nak urip ra ketemu-ketemu. Lah wong Indonesia mboten wis kiai jarene wis duwe tauhid yo wong medine pol mati wis pol. Oh uripe selase kere lah ora tau di dhuwit utang akeh mati tetep wedi. Kula nu alhamdulillah rapati wedi iki biasa. Mergo tak latih betul inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Jika kita nganggap tempat tidur itu problem kodrat manusia karena kita ditakdir manusia maka kita tidur. Itu saja. Tapi nganggap sholat itu pesta, munajat. Dengan logika begitu, kita kalau sholat itu senang, kalau tidur sakadari. Paham ya? Nah gitu sering kuale, sering apa? Muka-muka lewat ngaji itu sudah kuale. Jadi, gunanya ngaji, banyak sing kuale, jadi orang apa? Kuale. Paham? Makanya Nabi itu kalau istilahnya, wa qurratu aini fisah. Terus itu ditiru oleh ulama-ulama kata Jalaluddin Rumi darani itu malam pengantin. Terus sinten ulama era sinten-sinten terus itu semuanya dimodifikasi, disyariatkan sesuai konteks masing-masing. Tapi secara umum mereka nganggap nak ibadah jenis mu'anasah.
Anak saya itu bercengkrama asik. Ya cara bahasa gaulnya apa bercengkrama asik. Yang disebut yang torekoh terus orang torekoh gawe ajaran saya ala dzikrillah tatmainnul qulub. Orang itu kalau ingat Allah, ingat fungsinya Allah, ingat ke eksistensi Allah, keberadaan Allah, tentu hati ini tenang. Ya, daripada yakin mati kena santet, ambil dukun si rata wadus, rata sholat, atau keren mati dijubuk malaikat Israel. Gagah kalah be malaikat Israel napa gak? Wong kok kalah be dukun rata wadus ngono gak gagah. Nah, tapi jenengan nyasane mandi kan. Sing mandi ku malaikat Israel. Gagah. Paham lho? Mulane iku harus dilah. Sama di Madinah santet tak mandek tergandeng, mulane iku harus dilah. Sama di Madinah santet tak mandek tergandeng, malah faksek. Paham ya? Soal sebab lahir itu macam-macam. Lah sahabat itu cara berpikir ngono. Kula cek eling bapak nak niku badhe sari sering nazamno syair ngene. Napa jenenge? Ta'addadatil asbab wal mautu wahidun. Terus sahabat-sahabat dulu kalau mau perang itu punya logika, uang mesti mati. Ta'addadatil asbab, sebab kematian itu bisa macam-macam. Tapi wal mautu tetap napa? Wahid. Kematian tetap sitok. Sampeyan saiki delok. Saurip-uripe Pak Harto iku dhisik ana gestok, ana PKI, tukaran mbek PKI. Saurip-uripe militer iku matine ya biasa. Padahal saurip-uripe bersentuhan mbek senjata. Kadang ana bocah dolanan malah ana peluru nyasar. Menungso iku ora iso prediksi kemati. Orang yang bersentuhan mbek senjata terus kapundhute biasa. Kadang cah cilik mlayu mlaku, kena napa? Makanya termasuk kemenangan sahabat saat perang itu diantaranya logika niki akidah. Pernah seorang sahabat itu berhadapan-hadapan dengan orang kafir. Itu sahabat tenan sahabat itu. Ditakoni, "Kowe nak perang kok kental?" Cirine sahabate Muhammad itu nak perang kok kental kena kok. Wong kafir kok ngono, nak perang do nekat. Jawabe sahabat itu enak. Kamu tahu, kita mencintai kematian kayak mencintai kehidupan, bahkan lebih. Meriang kafir. Kamu tahu ya, kita ini mencintai kematian kayak mencintai apa? Kehidupan, bahkan lebih. Meriah, orang soal nekat ini ada lereng. Lah cumanya ironisnya di Indonesia yang niru gitu, sing sakone malah ekstremis. Sebetulnya kita juga harus melakukan itu, tapi ra perlu dadi apa? Ekstremis. Jadi artinya melarat itu wedi, dikucilkan orang ya wedi, mbek santet ya wedi, mbek musibah ya napa? Ora. Mergo yakin bahwa kematian kehidupan inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Paham itu terus lewat ngaji niki tentang law antum tamlikun terus mangke kalau mau pamit ke Anam karena ini besok itu 10 Muharram. Jadi saya nanti habis ngaji langsung pulang. Tapi nanti sempat mengatamkan surat Isra. Ini tanpa sengaja di dalam pengiran Isra hari ini tanggal Tasu'a 9 dan pas khatam surat Nabi Isra. Jadi kalau yakin ini alamat dipun ridhani Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Ke cerita Isra niku tentang Nabi Musa. Tentang sinten? Nabi Musa niku diselamatkan dari Fir'aun pas tanggal 10 napa? Surah, nggih 10 Muharram. Nggih 10 napa? Muharram. Saat ini tanggal 9. Berarti mengke maghrib pun tanggal 10 napa? Iki kula wau janjian kalian santri-santri kula pokoke mengke dalu biasanya kula ora ngaji teng mriki itu karena masuk rumah saya sekitar jam setengah 9, jam 9 libur, tapi nanti saya tetap ngaji. Tadi malam kula tetap ngaji teng sarang. Jadi Sabtu itu kalau gak ada jam teng sarang, jam 2 sampai jam 5 kalau mau teng sarang. Tapi karena saya tidak mau libur di sini itu berarti mulang teng sarang. Nah mulang teng sarang libur di sini. Saking kalau mau libur kepingin tak sekolah no. Saya itu fanatik kalau ada kesempatan ngaji itu saya tidak mau libur. Jadi karena itu tadi saya melakukan kebenaran. Korano ibadah tertinggi umat Nabi kayak mulang, kayak Nabi mulang. Mergo liwat mulang ngeten iki wong Islam sadar pentingnya keberhadiran Allah Subhanahu wa taala. Nek gak ono ulama iku wong ra ono sing iso nerangno taqarrub ila Allah kaya ulama.
Mergo ulama lah yang iso nerangno logika betapa eleke turu, betapa apike salat. Nara ulama ya ora iso. Ya mubalek rada iso paling nerangno gunane salat yo jalur rezeki malah wong Islam dilatih kapitalis. Lembaga religius spiritual dikompensasikno mbek material. Paham malah jegelan malah wajaran apa malah rajin. Untuk lembaga sakral dikompensasikno mbek napa? Ambek napa? Kapitalistik, ambek napa materialis. Kulo termasuk kiai paling mentang. Kowe nak salat ngene rezekimu jembar. Salat itu sesuatu yang sakral, jangan kompensasikan dengan yang materialistik. Ya, tapi wong Islam nak ra salat rezekine piye? Cina ora tau salat juga. Rezeki opo kok? Cina ora tau napa? Salat, ora tau duha ngene napa? Suga. Ya bodoh-bodoh duha mari suga santri suga enggak. Mbu wadina duha. Medina napa? Ibadah mbek pangeran mulai dua yang ngripe di rumah pangeran nanti mate di rumah pangeran salat pisan ngajak transaksi. Kalau penentang berat ngoten. Ya mergo ora ulama, dadi ya penak nek ngomong pelang-pelang. Paham? Karena itu penting, mulang itu penting. Sampai Nabi ngendikan khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allam. Terbaik yang terbaik dari kalian sing ngajarkan Quran. Ini ngajarkan kayak begini. Misalnya dari awal sholat itu dari awal. Itu kalau ulama, kalau Nabi Muhammad terus ditiru para ulama, cara bahasakan itu tidak problem, tapi pesta. Kematian dari dulu ya tidak dibahasakan kematian, tapi pesta. Wadan nalqal ahibbah Muhammadan wasal. Tapi kita boten. Kita ini anut bahasa-bahasa wong-wong sing non agama. Darani kematian kepunaan. Jangan dinosaurus tadi. Nganggep kematian apa? Kepunahan. Nganggep kehidupan jadi hukum sosial, hukum alam. Kapan kita jadi mukmin sejati kalau nganggep kehidupan adalah hukum alam, nganggep kematian paham ini lewat ngaji ini ben imani sama tambah kukuh. Sayyid Husain itu dikabuluti tanggal 10 Muharram oleh penelikung pemerintahnya Yazid. Itu kenapa beliau berani mati? Ketika utusannya Yazid bilang, ya Husain, karena Hasan sudah menyerahkan pemerintahan ke Yazid, buat kamu sekaligus menyerahkan pemerintahan ke Yazid. Jadi Husain, iya nak Yazid soleh ora apa-apa, urusane Yazid itu ora soleh. Dolim-dolime wong soleh nak ngakoni pemerintahane wong do. Zalim-zalime wong saleh nak ngakoni pemerintahane wong. Terus dari utusane Yazid, nak ngono kowe tak pateni, jape timbang aku urip ngakoni kebatilan atau mati. Idzan al-mautu khairun. Karena mereka melihat kematian itu biasa sekali. Sampai muni idzan al-mautu napa? Kalau gitu saya mati saja. Hari 10 Muharram diperingati orang Syiah dengan menyakit-nyakiti diri. Ke imam mereka saat itu luka, maka mereka meniru luka yang sama di hari 10 Muharram. Tapi kalau orang Sunni mengharamkan pesta-pesta itu, apa ritual-ritual kayak itu, orang Sunni cukup ada ibadah spesial yang tidak rutin. Jadi ngendikane guru-guru kula, pokoknya hari yang cara Allah istimewa kita bikin satu ibadah sing napa istimewa. Misalnya biasanya rakobiyah ya kopiah, biasanya sholat fardu tok ya tambahi ba'diyah atau kopiah. Biasanya medhit ya rada lomo, biasanya lomo ya tambah napa? Lomo. Lah nek misale sira lomo medhit tukang misoi bojo hari kur amah pokoke bedane. Pokoke ana bedane, biasane merengut ya napa ora mah. Ibadah ku gampang, ora kudu spesial, pokoke ana bedane. Ana napa? Jadi pangeran untuk sampean ana perkembangan. Urip ana napa? Perkembangan. Tanggal 10 Muharram itu manjen spesial. Dilalah Nabi Nuh diselamatkan sangka banjir bandang di tanggal 10. Nabi sinten? Nabi Ibrahim saking api di tanggal 10. Nabi Muhammad untuk turun wahyu sing total di tanggal 10. Sing al-yauma akmaltu lakum. Kula niku nggih boten jarak, nggih boten kultus, boten. Kula boten jarak ngaji niki kok pas khatam surat Isra. Jadi niki insyaallah mengke kula khatam tekan surat Isra. Nggih boten jarak.
Niku nunjukno bahwa Allah itu kalau menghadirkan sesuatu memang sudah didesain. Sudah napa? Padahal kula nggak alami artinya maksa gitu. Itu angan-angan kok pas napa? Sepuluh napa? Muka. Itu nunjukno kalau Tuhan itu ada yang mengatur segala waktu. Kula nanti diskusi kalian tiang-tiang ateisme sing gak percaya anane pengen. Kenapa Pak Bak percaya Tuhan? Toh hukum alam ini berjalan terus. Andai kan tidak ada Tuhan juga hukum alam berjalan. Terus berjalannya itu karena apa menurut kamu? Ya karena alam. Alam lho ora bangsane sapi wedhus. Dadi bang aku iman mbek fungsine sapi wedhus atau iman mbek fungsine sing gawe sapi wedhus. Makanya iman itu penghormatan pada harkat manusia. Artinya kalau alam ini berjalan sehukum alam, sing diarani alam ngopo? Yo golongane sapi, wedhus, kuman, matahari, rembulan itu alam. Daripada iman benda-benda mati begini kan mendingan iman zat yang menciptakan itu semua. Dan ini penting. Makanya Quran kalau ngajarkan la tasjudu lisamsi wala lil qamar wasjudu lillahi alladzi khalaqahun. Nah, padha-padha kowe di keputusan sujud utawa tunduk la apa sujud mek matahari mek rembulan kurang keren. Aduk sujud mek sing gawe menisan luwih keren. Paham? Lan jare Quran ngajari la apa sujud mek srengenge mek rembulan. Padha-padha sujud mek sing gawe napa? Sering. Sebab itu iman adalah mengangkat harkat manusia. Jawaban kula iki. Lah timbang imani mek kebetulan, mek imani zat sing gawe Karena mereka tetap tidak bisa menjelaskan. Misalnya kenapa lelaki itu punya hormon mencintai wanita. Wanita juga punya hormon mencintai lelaki. Lalu kamu unsurkan karena apa? Karena di situ memang sudah ada desain hormon di mana lelaki pasti senang perempuan. Lah ya desain itu asal usulnya gimana? Lah daripada kowe bulet nerangno teori ra barbar kok ngakoni wae ono sing gawe akbar to. Kowe nerangno nganti jlimet tetep ae dhewe ora paham. Meskipun kita juga tidak paham, sama-sama tidak paham, tapi lebih rasional, lebih apa? Rasional. Makanya Quran itu kalau bilang orang-orang yang iman kaum yakilun, kaum sing dianggap duwe akal. Sing ora iman dianggap kaum sing apa? Layak. Nah saiki wong Islam bodoh-bodoh mau mikir, iman yang iman taklid. Akhirnya kesane sing iman kaum sing layak kilun mergo bodoh-bodoh. Lah sing ateis kaum yakilun mergo pinter. Ini termasuk dosane sampean. Kenapa kita yang iman ora tahu mengolah otak? Paham? Sing ora iman aman mengolah otak. Mulane kudu tobat, kudu tobat. Wong iman ora tahu senam otak, sing ora iman aman senam. Ya kuna uji bilang bisa dikali. Mulane ketika Kanjeng Nabi alamat dunya rusak iku nak wis wong saleh, ora pati berperang. Wong dolim aks rusak dunia. Pengedar narkoba itu aktif nanti ke lembaga-lembaga pendidikan. Kadang penyebar agama turun sakober. Wah kabeh kesane penyebar. Itu kezaliman menyebar kemana-mana karena pembawanya aktif. Kesalehan diam di tempat, paham? Itu bahaya. Lalu kalau nunggu iri, pengedar narkoba, pornografi, majalah pornografi itu dicetak di Amerika. Paham, Playboy dicetak dia, beredar di Jakarta. Itu digawa mahasiswa-mahasiswi tok kampung-kampung. Saking aktifnya pengedar kebatilan. Begitu juga narkoba eks. Nah kita wong soleh mboten. Ngenteni takdir. Nggih primbone disimpen. Malah bangga nek ana wong liya ora roh. Mergo spesial. Wajaran opo barang apik. Ciri utama kebenaran itu harus disebarkan, paham kan? Malah nek duwe spesial dari orang malah digodhi. Utek nek saya elek ngoten. Mulai derengki nek wong liya apik. Paham gini iki kula cerita mawon. Biar ada kebangkitan Muharram. Kebenaran itu harus diajarkan, disebarkan. Jangan sampai laju kebenaran itu kalah dengan laju kemungkaran. Kalau itu bahaya, kalau itu terjadi napa? Mana kalau bolak-balik matur ya, santri-santri kula teng Yogyakarta sing suge tak omong. Kowe nak di duwe, ora usah bantu aku. Wae tanah-tanah ning kota sing pinggiratan iku tuku. Nggih napa? Pokoke nek kowe medhit, misale dige masjid ke keberatan ya nggo mantri. Utawa nggo anak. Logikanya jelas. Tanah di pinggir jalan itu tanah netral. Kalau yang megang orang nakal mungkin dibayar bar atau niklab.
dan semua komunitas kemaksiatan. Lah nek digawe bar ngoten niku radio 10 meter atau 20 meter tapi ape dienggo ibadah ra pantes. Tapi sebaliknya juga begitu. Kalau sing tuku wong soleh Pak Kaji, ya komunitasnya kesalehan. Maghrib-maghrib ana Pak Kaji metu kok omah kene masjid. Mbak bisa ana Pak Kaji kok tasbih mlebu metu. Tapi kan jadi komunitas kesalehan. Artinya apa? Kalau orang soleh tidak kompetisi membeli tanah itu dan dibeli orang dolim, maka komunitas itu menjadi komunitas kezaliman. Dan itu kekalahan kita kalau di mana-mana jadi komunitas kezaliman. Kan jeneng kudu matur nuwun, ana santri rada bedik seneng ning gerdu niku kudu matur nuwun. Saya lele santri ku roh apa jek muni astagfirullah. Paham? Lumayan gerdune ana astagfirullah. Lah timbang misalnya gerdu dikuasai canakal tok. Malah nek wong wedok liwat di beda, nek sing liwati santri paling bedane santri nganti piye? Ujug wedi pangeran. Jadi kita ini harus secepat mungkin, sebanyak mungkin menyebar napa? Pesantren. Ya alhamdulillah banyak santri kula sing sugih melakukan. Bahkan ini ada di cerita kula, Pak saya itu kemarin beli emas 200 juta di tengah kota. Saya tidak tak pakai. Pas sampai umroh nggih kula dikenang pokoke saran kula ngoten. Nak di ngamalno sawane kelumanan 200 juta, dua anak ora apa-apa, sementing kowe nak keturunan ngaji ngalor ngelidur mlebu kono lumayan. Timbang ngalor itu ana wong blodor ana ngalor ana Pak Kaji. Penting ini. Dan ini yang disebut syiar, disebut apa? Syiar. Sama tak ceritani ya, komunitas kegoliman tunduk aneh-aneh. Begitu juga komunitas kesalehan. Kalau pun bolak-balik mati. Kalau sudah komunitas kayak kenjeran, kayak tempat-tempat maksiat, itu adol tasbih pantes, pantesnya adol kondom. Begitu juga wis jadi komunitas Sunan Ampel, adol kondom pantesnya adol tasbih. Nah, dalam dunia netral kayak tanah-tanah pinggiratan Bojonegoro teng Rembang itu kan jenenge netral. Paham ya? Cepet-cepetan yang menciptakan komunitas. Yang sudah wajib ikutan. Ini pikir. Kulo ijek eling, kulo ceritanya, buatan kultus ini kulo cerita. Tanah perbatasan Pantura itu dulu milik Mbah Mat itu mbahnya gini. Walhasil wala-wala zaman diwaris oleh cucunya namanya Gus. Itu ketika Mbah Kim dulu adanya Gus itu mau dijual itu tidak boleh. Aku adol tanah di Cina itu adol mati. Logikanya jelas. Mbah Mun juga sering bilang gitu. Nah, Pak Kaji apa kaji nganti tanahnya didol wong ra Islam niku. Kuwi adol ra kaji, timbang adol tanah ning pinggiratan bodol wong ra Islam. Mbah Kim nanti dawuh teng kula karena saya santri beliau juga. Ya perbatasan didol ning gone wong ra jelas. Maksudnya jadi prostitusi sing dosa sapa? Akhirnya Mbak Gus Said digawe warung Pantura, ana musolane. Ya santri metu ketunan kualik lah pokoknya santri. Kadang ya ana sing nggawa alfiyah senajan ambek rokok dangan-dangan tapi cekelane jek alfi. Karena itu perbatasan potensi dipakai maksiat tinggi sekali. Tinggi napa? Tinggi sekali. Jadi wong Islam kudu diperhitungkan. Paham? Beda napa? Ini kanca kula nembe kanca kula. Gus kula nek duwe niku los-losnya terminal ya tak tuku. Tapi nak tuku sitok kok tak urung siar Gus. Wae kula nak tuku langsung telu. Ya tetek. Kula nu kiai, kula nu termasuk kiai umum, artinya jarang tampil di depan umum, tapi pangeran sayang gitu. Lala yo ana wong seneng kula. Kula nu wah suge-suge seneng kula nggih kathah. Artinya kula ya tetep ora basa-basi, kula mboten seneng kumpul wong suge. Lah dolan teng ngono tak ngel-ngel tenan. Ketemu pas ngaji. Itu sering ben soal. Mari repot. Kula nu trauma mbak budak trauma. Wis digosokan duit utangan, nyewain mobil yo kangelan, ngene kono ngel-ngel aku ala. Ciri utama agama yo riduwa biku listro. Agama iku gampang ngono iku repot. Sowan nggo duit utangan nyewa mobil bolet tukaran barang alah malah hitung-hitungan barang malah ruwet. Paham? Jadi itu harus punya perhitungan. Sebab itu Nabi Muhammad itu ngotot sentral Mekah itu jadi negara Islam meskipun lewat perang. Karena andai kan dulu Ka'bah itu tidak dikuasai Nabi Muhammad, sing kuasai Abu Jahal CS. Akhirnya ada penari perut dan sebagainya. Perang Uhud sukses itu baru kayak penari perut. Sufyan duwe bojo jenenge Hindun. Hindun duwe budak jenenge Wahsi.
Wahsi ku budak sing dijanjekno merdeka digolekno Gusti. Dari yen anggere sedurunge perang mesti wonten pesta tarian erotis, tarian pornografi. Lah kok kompensasine nek iso ngalahno Muhammad untuk hadiah cawe itu. Jadi dulu Ka'bah itu pernah begitu jorok dimanfaatno wong-wong nakal-nakal. Mulane dari sebagian ahli tafsir kena apa Nabi Muhammad pas iku ora oleh salat madhep Ka'bah. Nak pas iku keadaane Ka'bah bek penari perut, bek asnam, bek bro. Mulane ora oleh madhep nusik. Lha cara kula nggih rada masuk akal. Sebagian ahli tafsir ngendikan, nyatane ketika Nabi Fathu Mekah niku rapot pertama iki ngrugono berhala-berhala di seputar Ka'bah. Mergo nate lama dikuasai gendho-gendho. Mulane sampeyan kudu syukur. Kudu syukur ketika ada komunitas kesalian sing di eksistensi kados Sunan Ampel. Niku kula matur nuwun tenan. Sing sakake Sunan Bonang, bae komunitas nggon walillah iku 50-50. Tuban paling sakit nasibnya. Jadi komunitasnya Sunan tapi orang pati kuasa total. Nah, Sunan Ampel kan total. Sekamane ana wong dolim niku ora pantes tenan. Paham ki napa? Cara nyabu niku ora gak pantes tenan. Nah, Tuban park-park kono cek setengah pantes ya, Pak. Menange rong tenanan, cara menang rong pati napa? Sementara sing ape wiridan ning kawasan Toak wis kadung ora pantes. Artinya sing dolim di eksistensi pakem, sing soleh setengah. Paling sukses itu Sunan Ampel di Kudus. Nah masalah komunitas. Sekumane di kawasan Sunan Ampel anane bakal tasbih minyak Arab Ja'faron. Wah kono tasbih gudi cilik sedengan ana kabeh kok. Artinya kok sing berbau napa agak. Begitu juga Mekah. Mekah nggih sukses. Kalau di Jakarta, di New York, di Hong Kong, orang nginep di Hilton itu mesti ya wong blodor-blodor, wong-wong pesta itu sing kelar nginep teng napa? Hilton. Nah teng Mekah mboten. Ana hotel Hilton, hotel Hyatt, tapi sing nginep wong ape umroh, gak melepok lah. Hotel mewah kelas internasional sing nginep perkara wong ape napa? Umroh. Wong kula niku anggere jam 2 bengi niku nak ngopi teng lobi hotel Hilton. Mau ngopi ape itikaf. Niku ngopine teng napa? Lobi napa? Hotel iku wae. Kok dendam zamane pondok ngopi rego 2000. Saiki dendam ngopi rego 200 napa? Ben bangkrut Allah. Pokoke sementing tahu napa? Sementing napa? Tahu. Iku ana ape itikaf niku ngopi yen teng lobi napa? Hotel. Mboten apa artinya sukses. Satu merek hotel internasional di mana identik ambek wong-wong ngoten iki. Tapi di Mekah di Madinah itu hotel berdiri berdasar wisatawan umroh, ya berdasar asumsi banyak wisatawan apa? Jadi mlebu rono ya Pak Kaji. Artinya apa? Cara wong nakal mlebu ya ora pantes mergo sing nguasai Pak Kaji ngoten. Artinya efeknya itu luar biasa. Mana mulai ini saat ini dilatih harus ada kompetisi. Fastabiqul apa? Nanti kalau terus tak kenal ini jadi guru pulau Maimun Pak. Tahu tentu yang berdikaji. Ya ada lobo, ada tanah dan mikiratan. Betul sopo, misalnya betul wong non muslim. Ya ada orang kaji. Besok benar tinggu bareng bener sing dosa sopo. Artinya bodoh-bodoh tetap kaji, oke lah tidak yang bodoh Pak Haji ini. Tapi artinya harus dilogika lah bahwa itu nanti punya akibat. Potensi akibat harus dipikir, paham ya? Kenapa? Sementang-mentang ada tanah terus kaji lah. Sebelum Pak Kaji teko fungsi tanah itu beda. Saya inggobar para meriang Pak Kaji. Paham? Saya ini tanah itu guna apa? Para meriang. Gak iso dek ngelah. Penting aku ramel-ramel lho. Ora melok-melok piye. Iku asal usule mergo dekne pelang-pelang ra mikir kok ora melok-melok piye. Itu akibat dekne ora tahu gelem nih. Paham? Begitu juga masalah wong soleh. Niki fatwa Muharram. Wong soleh kudu menarik. Sampai wong dolim ku ramah. Pengedar narkoba, wong-wong pengedar barang-barang gak bener. Niku ora ramah-ramah. Lagi ini merengut terus. Akhirnya wong ahli maksiat menarik, ya ini gak menarik. Ya loro, agama sampeyan ya loro. Mane ana ayat fa bima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan ghalidal qalbi lan faddu min hawli fa'fu anhum. Paham ya tadi? Fa bima rahmatin minallahi linta lahum. Atas rahmate Allah kowe iku ambek wong sing apik. Umpama kowe wong wangkot, wong sombong, mesti wong bubar.
Sekarang tuh kedoliman tuh punya sistem. Misalnya sistem marketing. Sing dadi PR, public relation mesti wong ayu. Setengah blodor, wajib ramah. Paham ya? Lah sementara wong soleh, sing tukang nyoko pengajian wis jenggoten kuwereng. Merengutan. Itu kan terus komunitas kedoliman di daya tarik, komunitas kesalahan di keangkeran. Lha iku ya ora pati cocok cara kula. Memang tidak harus diganti perempuan ramah gitu, maksudnya wis digoten ora usah kereng tuh. Wong wis wedi. Wong kiai wis salamane dikuwawal wong sangar-sangar. Lah iya. Pira-pira wong sik gelem salaman mbek kiai. Sik lumayan to ampun. Paham ya, jadi guru-guru kula riyen gadah fatwa ngoten sehingga tanah-tanah dan perbatasan itu alhamdulillah yang miliknya keluarga Kiai Sarang ya masih miliknya dan sekarang dipakai warung. Nah dipakai warung itu ya dunia hasanah, wakil akhir hasanah ya ada musola, ada komunitas santri. Bocah ngalor ngidul bawa alfiyah, bawa takrib, bawa paham, bawa ora, bawa digawa ngalor ngidul, bawa ngaji, bawa melaku-melaku. Yang penting kan komunitasnya kesalahan. Ya kaya wong isunan nampil bawa tasbih, bawa pas bingung, beling pangeran ya ora jelas. Yang penting sing digawa kan tasbih. Mesti digoleki aneh-aneh. Wong niat wiridan kok. Mboten sing kayu setigi lah, nek setigi ora bedane opo, padha-padha eling Allah Subhanahu wa taala. Ini masalahnya kan wis percaya magic tuh. Wah wiridan kayune kudu khusus. Iku ajaran apa meneh? Pancen aneh-aneh. Menurut terusaken iki sing tentang Nabi. Wabil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Wabil haqqi lan kelawan gawa kebenaran atau kelawan kebenaran anzalna nurono ingsun hu ing Quran. Ayat Quran tegese ing Quran. Wabil haqqi lan kelawan kebenaran al mustami kang mengko Quran alih atas hak. Nazala tumurun apa Quran. Kama anzala kaya oleh awal nurono sapa apa. Lam ya'tarihi tabdilun. Ora anyar teko ing Quran apa tabdilun apa pergantian. Wa ma arsalna orang utus ingsun ka ing sira ya Muhammad ilang basiron kecuali ngekei berita seneng. Man ing wong amanah kang iman sapa man dikei berita seneng berjanati lan swarga. Wa nadhiran lan ngekei ancaman atau peringatan man ing wong kafir kang kafir sapa man dikei ancaman peringatan binari lan neraka. Wa Qur'anan lan ing Qur'an mansubun bi fi'lin yufassiru faraqna. Kelawan fi'il yufassiru kang nafsir apa fi'il ku ing dawuh Qur'an faraqna. Nurono prenca-prenca ingsun to nurono bertahap ingsun ku ing Qur'an. Nazalnahu tegese nurono ingsun ku ing Qur'an mufarraqan halih bertahap fi isrina sanatan ing dalem masa 20 tahun aw wasalasin utawa ditambah 3 niku teng Mekah 13 tahun teng Madinah napa 10 tahun litaqra'ahu supaya maca sira Muhammad ing Qur'an alam nasi ing atase manusa. Jadi gini yo mulane wong alim ra mulang dosa. Mergo tujuane Quran diturunno litaqra'ahu alam nas. Jadi uzlah itu haram. Uzlah itu tengah ati tok, mboten usah fisik. Wong alim itu haram uzlah. Nek orang alim lah gak ada gunane. Tapi nak pancen malah mulang malah keliru to. Nek wong alim uzlah itu jelas haram. Mergo awale Quran turun litaqra'ahu alam nas kudu diwacana ning manusa. Meskipun atine kudu uzlah. Lan atine ra uzlah nggih keliru. Wong kok gantung mbek menu. Terus kula ngaten nggih mulang jenengan, tapi arep-arep rahmat ya saking Allah pintu tapi arep-arep rahmat menungso. Litaqra'ahu supaya maca sira Muhammad macakno sira Muhammad ing Quran alan nas ngene jelas nih alan nas ing atase manusa. Alam sing ing atase tenang-tenang utawa ing atase napa niki bertahap. Mahlin tegese bertahap. Wa tawa'udatin lan tegese bertahap. Liya bangun supaya paham sapa nasu ing Quran. Wa nazala lan nurono ing sundu ing Quran tanzilan lan turun tenan turun sing sithik-sithik sean tegese sithik-sithik badhe sean sause sesithik sing liya ala hasabil masalihi menurut kadar kemaslahatan. Kul ngucap sira Muhammad di kufari Makkah maring kafir Mekah aminu bi auladin. Iman sira kabeh bi lan Quran aulad minu ta ora iman sira kabeh. Tahdidun nabi iki dawuh iku ngekeki tahdid lagu maring kufar. Tahdid maknane nglulu to. Innal ladina satan wong akeh utukan den paringi sapa ladina ilmu ilmu. Min qabli saking durunge turune Quran, qabla nuzulihi tegese saking durunge turune Quran. Wa hum ta alladina mu'minu ahli kitab iku mukmine ahli kitab. Idza istanalikane den wacana apa Quran alihi ing atase ahli kitab. Ya khiruna mongko padha sungkem utawa padha iku namane jungkel, sungkem sapa ngake lil afkan. Maring pira-pira napa niku maneh. Iki temu ana sendiri jenggot temu maneh. Dagu, janggut no. Dagu nggih sujud dan kali sujud.
janggut utawa dagu. Wa yaqulan padha ngucap sapa ngake subhana rabbina kelan suci pangeran kita tanzihan lah. Bersihna lagu maring Allah anfil wa'di sanging nyulayani janji ini sedene kelakuan khaffafatun. Kana ana apa wa'di rabbina apa janjine pangeran kita binusuhi kelawan turune Quran. Wa ba'ti nabilan kautus kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku lama fulan yektine dilakoni utawa mesti terjadi. Wa yakhiruna lan padha jungkel utawa padha bersujud sapa ngake lil atqan